Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, anih tơjĕ hăng tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi yet lê. Čuh lung kơ abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang hăng tơlơi hơ̆k mơak prăp met kơ giăm truh hrơi Noel laih. Anai lĕ jing lơ 19. Anai lơ 19 anai met wa ah, anai ñu ană ƀuôn sang ta hmâo lu tơlơi ƀing kơnăp tap, laih dơ̆ng amăng tơlơi rŭng răng hăng tơlơi kơƀah dram gơnam ƀơ̆ng huă. Đa rơkơi dŏ skrư̆ mơnă, đa lu mơta tơlơi đŏm hơnưh, đa lĕ kiăng mă bruă, đa lĕ ană ƀiă tlah čar dih čar ta ñu anai, tơlơi hơdip mă bruă lŏn ala met wa. Anŭn mơ̆ dŏ anih taih met wa ah, mơ̆ hmâo ta kơt ôh, kiăng čuh lung tơ ih hăng tơlơi đăp năng. Kơnơ̆ng kơ mơi hmâo Ơi Adai lĕ kiăng djru tŭm klum abih bang ană čar kơmar ta dŏ amăng tơlơi rơngot hning hăng tơlơi hơ̆k mơak. Laih dơ̆ng brơi ih anăm wơr bĭt ôh kơ tơlơi iâu laĭ, laih dơ̆ng anăm wơr bĭt ôh tơlơi kơnang Ơi Adai hơdip. Yua dah Ơi Adai ta pô ră anai abih bang phung đaŏ, ñu thâo krăn Ơi Adai dŏ hơdip, ƀu djơ̆ Ơi Adai djai ôh. Yua anŭn ta hơdip lŏn ala anai met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang ah, hmâo ta kơt ôh čuh lung kơ ta. Tơlơi čuh lung kơ ta anai abih bang bruă kơnơ̆ng kơ ta pô hăng Ơi Adai. Mơnuih lŏn ala kơ mơi kiăng ră ruai biă, ñu ƀu thâo krăn ôh kơ Ơi Adai. Kơnơ̆ng ñu kơnang kơ prăk ñu, kơnang dêh đĭ, kơnang sang dŏ, kơnang yua kyâo, lu mơta ñu kơnang ƀơi lŏn ala anai. Samơ̆ ta pô lĕ mơnuih tơdruai, mơnuih lŏn ala ƀu kiăng ôh ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Anŭn yơh ta kơnang Ơi Adai. Ơi Adai mơyang abih bang mơyang, pơtao abih bang pơtao, ñu tŭ bĭt kơ ta. Laih dơ̆ng pă tơnao pă tŏ. Ƀu djơ̆ ôh mông ta hmâo huă hmâo ƀơ̆ng Ơi Adai ta djru ta hmâo ôh. Mông ta kơnăp, mông ta rơngot hning, mông anŭn Ơi Adai ñu či lĕ kơ lĕ ta tŭm tơlơi ta rơkuh kơ kâo. Anŭn ta ƀuh ră anai abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, tơ kơ mơi dŏ anih čư̆ Thái Lan hăng tơlơi đuaĭ kơdŏp arăng ngă sat kơ mơi. Mơi hmâo mơ̆ tơlơi rơngot, ăt hmâo mơ̆ tơlơi mơak. Či hiư̆m pă tơlơi rơngot lĕ, tơlơi rơngot kơ ană ƀuôn sang Đêga plơi pla ta dŏ čŏk hia ră anai. Dŏ rơngot hning, arăng truh hrơi Noel, ta truh hrơi Noel mơ̆ yua hơget arăng hơ̆k mơak, ta rơngot hning. Samơ̆ abih bang bruă yua kơ abih bang ƀơi lŏn ala lĕ tơlơi lông lăng sel luč met wa. Samơ̆ ta anăm wơr bĭt ôh abih bang ta Ơi Adai hmâo laih. Wơ̆t tơlơi lông lăng, samơ̆ ih thâo klă Ơi Adai ñu brơi, ƀu brơi ôh tơlơi truh kơ ta, yua dah yang sat ñu hmâo tơña Ơi Adai mơ̆n. Tui či ƀơi ta ƀuh Ơi Adai tơlơi lông lăng, yang sat ñu tơña. Abih bang, yang sat ƀu djơ̆ ñu hmâo tơlơi dưi abih bang. Yang sat hmâo tơlơi ñu kiăng ngă ñu tơña Ơi Adai. Yua dah ană mơnuih ta lŏn ala anai lĕ ñu khŏm hmâo tơlơi lông lăng. Anŭn hră tui ih lăng hră Yôp ih ƀuh laih. Anŭn kâo mơi kiăng ră ruai ngă kông lan biă. Hră Yôp lĕ yua dah yang sat ñu ƀuh Ơi Adai brơi tơlơi mơyun lu kơ Yôp. Hăng tơlơi mơnơ̆ng dram ƀơ̆ng huă, laih dơ̆ng sang dŏ lu mơta mơ̆ pơseh kơbao djăp djang yơh. Anŭn yang sat lĕ kơ Ơi Adai. Ñu lĕ yua ih brơi ñu mơdrŏng anai ñu đaŏ kơ ih, tơdah ih hmâo brơi ñu mơdrŏng lĕ ñu hmâo đaŏ kơ ih ôh. Anŭn tơdah ñu thâo Ơi Adai, tơdah yang sat lĕ dah ih thâo ñu đaŏ ih sĭt, ih brơi kơ lông lăng kơ ñu. Ih ƀuh yơh. Samơ̆ hiư̆m pă Ơi Adai lĕ. Ơi Adai lĕ ih lông lăng anăm mă tơlơi hơdip ñu ôh. Mông anŭn tơm Ơi Adai lông lăng kơ Yôp. Laih dơ̆ng rơmô rơtuh rơmô kơbao djai, ană đăm ană dra luč. Laih kơ ñu dơ̆ng, hiư̆m pă pơruih drơi jăn. Ƀu thâo tŭ đih ôh. Tơ mă hlăm tơi lăng đih, ƀơi hlăm tơi. Anŭn yơh mơ̆ ñu tơm yơh lĕ, ƀu hmâo pô mơkŏn ôh, bơnai ñu lĕ. Ơ Yôp ñu lĕ, ih lui bĕ đaŏ kơ Ơi Adai ih anŭn. Ih đaŏ bĕ yang mơkŏn ñu mơtlaih tơlơi ruă kơ ih. Anai ñu lĕ, hiư̆m pă Yôp lĕ. Đuaĭ bĕ ƀing yang sat dŏ giăm kâo. Anai ñu lĕ. Anŭn thâo klă Yôp khăp kơ Ơi Adai ƀu yơh. Yua anŭn Ơi Adai pơhlao kơ ñu. Mông anŭn ană tring ƀuôn sang. Pơhlao kơ ñu hiư̆m pă, pơhlao kơ ñu, dơ̆ng rơmô rơtuh jing 200, rơmô 200 jing 400, hmâo kơ lĕ ană đăm ană dra, hmâo kơ lĕ mơ̆n. Ñu anŭn tơlơi hơdip kơ ta ră anai abih bang bruă hmâo tơlơi lông lăng sel bruă. Ñu hmâo ôh brơi. Mông anai ta ih tơnap tap ngĕt hning. Plơi pla met wa khŏm dŏ ƀuôn sang dŏ anih lŏn čar Việt Nam dih. Samơ̆ Mơ̆ng ƀơi hrơi lăp Ơi Adai či brơi tơlơi mơyun tơ ih, brơi tơ ih thâo kiet thâo kơnang kơ Ơi Adai. Tơlơi rŏh lông lăng pơhiăp ƀu djơ̆ ataih ôh, sang anŏ ta pô mĕt wa. Đa ană ta anai, đa bơnai ta anai. Hngah ƀơi anăp Ơi Adai. Ƀu brơi ung đaŏ, tăp năng ung ƀu brơi mơ̆ đaŏ ôh. Yua kơ kơnap, samơ̆ abih bang bruă ih anăm wơr bĭt ôh. Kơ tơlơi mơnuih Ơi Adai mơ̆ čuăn rŏh laih. Brơi thâo kơnang sĭt kơ Ơi Adai. Laih dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp ta či ƀuh giăm truh hrơi Noel laih. Yua anŭn giăm truh hrơi Noel brơi ta thâo lăng kơ phim, hiư̆m pă. Amăng hră mơar hmâo mơ̆, laih arăng pơdah amăng phim hmâo mơ̆, arăng hmâo tŭ mĕt wa. Anŭn lu mơnuih lĕ, kâo đaŏ Ơi Adai, kâo ƀu kiăng nao pơdih nao pơ anai ôh. Kâo khăp kơ ană ƀôn sang, djai kơ ană ƀôn sang. Anŭn brơi ta pơñen, ayŏng adơi mĕt wa khua mơdơ̆ng ƀôn sang. Ta ană mơnuih. Ơi Adai, ană Ơi Adai. Đa lĕ Ơi Adai ñu hmâo tơlơi dưi abih bang anai yơh. Yua kơ pơtao Hêrôd plŭt ană Ơi Adai Yêsu Krist tơkeng ƀơi ala ƀơi war rơmô hiư̆m pă. Hmâo ƀing pơtao mơ̆ng ataih laih dơ̆ng ƀuh ƀing pơtŭ sang tlam pơdah brơi laih hmâo tơkeng sa čô pô pơklaih. Anŭn ƀing pơtao tui nao ĕp lĕ ƀuh ƀing ding kơna pô mă bruă pơtao Hêrôd tơña. Pă kơ nao nao kiă nao lăng pơtao pô pơklaih, pô prŏng pơblang prŏng. Anŭn Hêrôd thâo kơ tơlơi anai hiư̆m pă, ra laĭ tăm yơh brơi hơdră kiăng nao mă mơdjai. Ta pơmĭn lĕ Ơi Adai ñu hmâo tơlơi dưi anai yơh. Ñu găn ƀu brơi nao ôh, prai tăm yơh hlơi kiăng găn anŭn. Samơ̆ hiư̆m pă, ñu mơ̆ng khŏm hmâo tơlơi hơdră ñu mơ̆n. Ñu kiăng ta thâo abih bang bruă hơdip lah. Tơkeng mơ̆ng anŭn hiư̆m pă, tơbiă đuaĭ čar pơkŏn mơ̆n, hơdip ƀu dưi hơdip mơ̆n lŏn čar kơ anŭn. Anŏ kơ tơkeng anŭn mĕt wa. Anŭn ling jang pơtă ha H'Mari hăng Yôsep kiăng pia đuaĭ pô anet anŭn nao anŏ pơkŏn. Ih ƀuh yơh. Mơ̆ng anŭn tơmĕ ih ƀuh, ană ƀôn sang, ană anet đah, tŭm ană đah kơi mơdjai čih. Ƀuh yơh. Lu mơnuih čŏk hia. Amăng boh ƀôn, boh kring anŭn. Anŭn hiư̆m pă tơ pơtao Hêrôd djai, laih mơ̆ng anŭn ñu pơt klĕ. Anŭn ta anăm čŏk jơlan ôh abih bang bruă hơget ta ngă, ta kơnang, brơi ta thâo ayŏng adơi mĕt wa plơi pla. Tơlơi lông lăng kơ Yêsu ƀu djơ̆ prŏng prŏng ôh. Mơ̆ng ñu anet tăm rơkiăk kơ mơdjai mơdjai. Ta đaŏ Ơi Adai hmâo phara ră hil ră nač tơmă. Truh ñu 30 tŭm thŭn anai ƀuh mơ̆, ñu hmâo tơlơi lông lăng 40 hrơi, 40 hrơi 40 mlam ƀơi trơn har rơbat. Mơ̆ng tơ ñu mơnam rơbat ih ƀuh, tơdah ih lăng klĕ phim ču kơ thê ih čih hơnai mơ̆n, ih lăng amăng phim, lĕ amăng điện thoại djăp djăp ƀuh sel leh anai, ih lăng tơlơi lông lăng ñu. Mơ̆ng ñu ñrăng pral yang sat ka lông lăng ñu. Mơ̆ng tơ ñu rơpa mơhao anŭn. Hiư̆m pă ñu tuñ tlŏp tâo. Plŭt tăm yơh yang sat tơbiă đĭ laĭ ngă rup la. Ơi Yêsu ñu laĭ, tơdah ih ană Ơi Adai ñu laĭ, ih rưh wĕ boh pơtâo kiăng ƀañ tơpŭng ih ƀơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Mơ̆ng anŭn, yua hơget mơ̆ng ñu rơbat ƀu hmâo mă tlŏp tâo ôh laih dơ̆ng yang sat ƀu lông lăng ôh. Mơ̆ng ñu yơr mă tlŏp tâo mơ̆ yang sat lông lăng. Tơña kơ. Anŭn Yêsu laĭ kơ anai, laĭ kơ yang sat. Ană mơnuih ƀu djơ̆ hơdip kơnơ̆ng mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ôh, hơdip hăng pơhiăp Ơi Adai. Ih ƀuh yơh. Anŭn yang sat ƀu thâo hiăp kơ lĕ, đuaĭ hĭ mơ̆ng anŭn. Anŭn ta ră anai abih bang bruă. Ta anăm mĭn ôh ta ñrăng pral, yang sat ñu lông lăng. Mơ̆ng kơ ta kơnap. Anŭn yơh Ơi Adai yang sat ñu lông lăng. Ană Ơi Adai đưm sĕ mơ̆. Anŭn ta anăm čruk jơlan ôh ayŏng adơi mĕt wa khŏm tŭ anai. Brơi abih bang ta hơdip ƀơi lŏn anai. Brơi ta thâo krăn, brơi ta ƀuh, brơi ta pơñen kơ tơlơi hơdip kơ tih kơ tih jang. Laih dơ̆ng hiư̆m pă Ơi Adai wai ta. Djơ̆ mơ̆ Ơi Adai dŏ pĭt ta mơ̆ng ta mdrŏng sah mơ̆n. Ơi Adai dŏ pĭt kơ ta mơ̆ng ta kơnap, mơ̆ng ta thâo kir. Ƀơi anŭn Ơi Adai dŏ pĭt kơ ta ayŏng adơi mĕt wa. Anŭn kơ hrơi drông hrơi Noel, abih bang bruă. Anŭn lu mta mơnuih ta ƀu thâo krăn ôh lŏn ala, ñu laĭ Noel, ƀuh arăng laĭ Noel, Noel tui. Ñu ƀu thâo krăn ôh ih Noel hiư̆m ƀơi. Noel lĕ ñu ƀuh arăng tơm bơnga, ƀuh arăng ngă mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, ƀuh arăng blơi ƀañ, ƀuh arăng ngui pơdih anai Noel ñu lĕ, mơak đôč, tui tĕt Yuan anŭn mơ̆n ñu mơ̆n anŭn. Samơ̆ Noel hmâo sa tơlơi truh kơang yôm ƀô̆ mơnuih hơdip lŏn ala anai ayŏng adơi met wa. Noel lĕ yơh kơ pơhmutu ană Ơi Adai trŭn ala pô pơtlaih. Yua kơ ta lĕ kiăng pô pơtlaih, tơdah ih lăng amăng phim Chúa Cứu Thế, tơlơi hơdip Khua Yang, ih thâo. Yua anŭn ih ƀuh ñu trŭn lŏn ala, laih dơ̆ng hơdip jing ñu lĕ sa čô khua pô pơtlaih, yang abih bang yang, tao abih bang tao. Pô pơtlaih, mơ̆ng ñu tlôn trŭn lŏn ala hiư̆m pă, hlơi kơnang hlơi ƀăng, ƀing rơmơn rơwo čô gang, ƀing pô mơta, ƀing kô, ƀing hơdjai hơdip glaĭ. Rơnŭk mơ̆ng kơ Yêsu trŭn ala anŭn. Laih dơ̆ng truh ñu mă mơ̆ng thŭn 12 thŭn truh 34 thŭn. Ñu tui ngă bruă kơ lŏn ala. Ñu kiăng ta ƀuh tui hơdră, lĕ tơm pơdah kơ bruă Ơi Adai laih. Anŭn đa lĕ hiư̆m pă, ƀuh Ơi Adai ñu tui abih bang ta kơnang Ơi Adai. Kơnang Ơi Adai một phần. Mrô sa ih kơnang ih pô. Yua dah Ơi Adai ñu kiăng ih ngă ih pô lŏ. Anŭn kah. Ƀu djơ̆ ôh ih jao kơ Ơi Adai abih bang mơ̆. Ơi Adai pô ih ăt brơi ană Yêsu Krist djai ƀơi lŏn ala djai ñu hmâo klĭ tơdah ruă, tơdah rơmơ̆n pă, tơdah hmâo tơlơi rơngot hning tơdah mơ̆. Ayŏng adơi met wa. Đa lĕ hmâo kơnơ̆ng đaŏ kơnang Ơi Adai, kơ̆t tơlơi truh kơnang Ơi Adai mơ̆. Sai huă ta hmâo ta ƀơ̆ng ur Ơi Adai mơ̆. Mơnam bruă mă ur Ơi Adai mơ̆. Ƀu thâo krŭ ur Ơi Adai mơ̆. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai lĕ. Ơi Adai kơ pô khŏm hmâo tơlơi lông lăng mơ̆. Anŭn kâo tlaih čun tơ anŭn met wa, tơdah ƀing ih lăng ka pơtŭm nŭm kơ mơi kơ ră ruai hăng khăp pap abih bang ih, bình luận tơgŭ, rơkâo ih kah pha brơi lu mơnuih thâo, Yuan pia chia sẻ thông tin anai brơi djŏp mơnuih thâo kơ tơlơi pơhing krăp brơi mơ̆ng Jrai New Free. Bơni met wa khŏm dŏ ƀuôn sang khăp ƀing anih ta čĕ.